Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pini alam arjan ke lalo, K Cinema YouTube channel ahin pen kambunda pon alam arjan. Phli phli, nanglitum video langle aphrang aphrang neli channel aphan kanghon pen subscribe tha lapen like pitha lapen langmesen pulote comment along than pachini tha. A video le pangcheng ponlonang. Non ilitum karju ponlong alunjir kelun abang mate singer lake Karbi Anglong angbong pen nongnam chethangklong alunsepo Bijoy Lekthe alangli pensi lun pon. Labangso alunjir lyrics lapen ate-ot kadokave setame alangli methangsi klem pon. Labangso alam arjan along actress mate cheparjan bangphi alangli Karbi Anglong angbong chot kalisi Assam angkangpi along ta nongnam chethangklong cheparjan bangphi alangli men Angana Bora alanglisi cheparjan pon. Labangso alam arjan along makeup artist mate arje kapamat abang alangli men Ricky Teron. Labangso alam arjan along direction of photographer mate thihek pen DOP alanglitum amen la-ik heno JD Engleng lapen Papuram Ronghang alanglitum pensi klem pon. Labangso alam arjan editing lake Sarlok Terang lapen JD Engleng alanglitum pensi klem. Labangso alam arjan along direction kepidun lake Karbi Anglong angbong pen nongnam kachethangklong ase kejumenei alunsepo Bijoy Lekthe alangli pensi direction pipon. To tangte pini alam arjan ke la-an ington-ik koknang, mo next video along chetong thulonang. Kardom.